Nama lo nami. Ay tung asalan no si mga binami. Salah si majoja nami. Ay lolo jamang tomat tadi bata. Biboro nami, diela nami. Jok kita. Mulai hati memang ngadi lolo ko betul teman bata. Anggiat ma di pudian day nangon. Dapat najinak kapan jupang najululuan. Mardo matu situ jujur ngolu. Atong alo-alo mardo tomat taraja naliat na lulu. Nga dia lulu ko memang tomat taraja. Asa marmula do nadadenggan. Marmula do dadenggan. Atong bay majomang godang mula-mulai. Nga di mula-mula ko memang bersama Tuhan marmula matutuak kena uli marhiteon ulaun permoding sari matuan ni dainang namyon asa marhiteon ni asa marsob bahami tu lihat na lulu lumobi matu amat tadi bata dapat to namang godang sobay. Asa tung toho pangiduannya kasih jolo-jolo tubuh marliat na uli marliat na denggan dapat to namang godang liat liati sama marliat liat tami parjolo mah kekangan Papa jolo parjolo buat parjolo ini do parjolo itu papa itu baru terus baru masuk kali mai daw dan Pak
asa balitang pagabe ladit nati batabuan ari ni hami suhut do gabe ala tekas do masih olo-oloan namalo nami asa masih suka jo hami namar hamarangi baju depan Laguna dua ala jan si malungun atas. Oke, iya. Parangno, parangnya. Ihau babat ayau. Ikut to. Iu babai. Iya, nabatu jakara. Jadi sang ni namang baru akan baru nami boto nami bere nami bahopu atik tung adong cidohonomu las dorohan nami adorang sota jodo pe na teluk hitan non wingot de dos rohamuna aduh surat tadi alai diita boru bere sut abiarong debe nari jabu di sojo hita sudijo mangaradehian pada juhuk nami karepot jadi dos marwata nau parsang api ami gabe dia murajani hula nami saluhutna gabe mang baru gabe akasimatu aku laiku di bagasan obat seperti kianon di parnakok ni matani arion di sodo kami boru bere ibe bere muna gabe mang boru gabe ima dinaung parjolo di alap Tuhan seda ina masuk ko tutong holongi ima si masuk mang baru di hari nasalpui anope marubat samuda disalani rajani hula gabe akasima tuan nami lain nami inang bau nami saluhna dison nungajong jong bihami akka pargelingom muna torok dunia kami akka raja nami tung piholak kami jadi so di bagasan obason di pernakok ni matani arion na jong dia lupa muna parjolo seali las maruhani hamu simatuaku do akalaiku selu namamu rajani hula gabe mang baru gabe disialani raja nami totong dohami mangidohon so gatung ni adung nami hami pargele mona asa sa suri salu nak kapasu-pasui gabe hamu akaraja ni hula nami doti tak suri salu nak tulai kon di panaring ni dainangon asa anggiat sahak masaluna akasakap doh na pinangidoni akka hamu raja ni hula nami gabe tarlu bimaya laikon atong diamu amang padi musik nami jongjok kami dison boru bere ibe bere ni azuton asa beda mangjo godang mulai gawi majalah horas dia mau mamang permusik nami las dapat terdamang ma tu godang soba las padamu ma tu godang liati asa rawami ma dapat terrajani ulah nami simatuan nami doa kalai nami mar soba hami asa anggiat
di pasu-pasu kami mari kami yang nasida dapotan totong dapotan las liru kami aka ianakon nasida pada mga amang permusik kami. Jadi mulut arong dupe asa tapak kitiki arong dupe siya kita tabam muro buah kita ajari soni mah ulala mang gabe rajani hula nami gabe asa tapak kipartikyanon gabe tung so dia penak kaning narohami mandapoton kasih matuan nami lain nami marsoba upami raja nami gabe mang boru sayang dia matutu manupak ma aka pasu-pasu ni tuhat dihami terlumumi madihamu aka simatu aku saluhutna doa kalaiku sonima molo siak kami acara ima boru bere ibe bere ni suhut gabe gabe taima tuamu rajani hula-hula nami na barjolo mula ati mang boru ngapola roa manobodo bahami sangap pami di batu pahamu soba-soba munay alani asalas rohamu nanor margogo hamu makubasi ulaw non asaro hami mana benebehamu bajo mang daboton godang sabi-sabi parjolo masya kanganan non amani Mikael ta sabi-sabi mabaruta daboton jomang iya
Bapak Uda Parbekuk Silehon. Bapak Uda Ketua Asabinu Mameltio di Batu Pangahatan Bah memang si tio los padu memadohot hasatan. Dua terus ora. Jadi song nido Bapak Uda tanggalat suhut si jalo sasa sorong tubuh hita do boto hita da atau pasak matuhau. Jadi noeng pe asai pasak tami anong pe ita bori kami di kana warhata noeng pe dihamu kena nabi ta pasak ma baru bebeta anong pe yang perlu bisa beli majalah kita yang baru musik nami lah pasak tanah kabar gue permahami baru disebut isalo majo akamang baru iya jadi bolong adong pe nong tu acara gati di sikak ni perbibir anong peta salapon boy mayan nawan. Udah ngapala saya tahu tidak waktu beri. Ya si kalian anak tidak las isi di jalan. Lesot mandala tadok berjalan. Oh itu, suka orang store. Ay gorang laut dos dua sila na saud. Ana di kamu permisit nami. Asai pasata yang kasih luar nami kay ma nomor dong tu sih. Mulai ate manang di hita saluhut di bagasan nama rolo polo todita di bagasan las nirohan ng pamatang ta sada marohatta sada urdot mahita di napasay ararin di nangon. Jadi song di amang nama lo nami jadi molohami nasan bona pasogit san urat basada dohami satu tepak pakon baju amang alang diri asau sabi-sabi Hami nomor hamaranggi na pengudison na talup manoba mita na talup manabe tasabe ma ijolo jo hamna dua pa asabarani hami lumobi ma hamna dua partopi ido ba di botobedo bercanda te
Bah memang alang-alang diri. Marhitire jani permusik nami matak staruri kami dilas neroha bedamang masuk kodang sobai asaroha manoba akadangon bedamang manoba tusi
Horas Bamba si Tio asal rokok kami tolu hali horas. Si matuani baru muna napasaton buti masihon nami to hamu akalay nami paraman nami do ulur nami salukna buti ma Betul. ataon hatataban Pinasa ma tu amang baru nami situ morang. Jadi dos rohat tak solhotin na partubu solhotan donggo parhudul alhomono yang parhudulon pasahap mato bamkar. Jadi mula teh gawe jala horas dihamuna rajani hula-hula nami kami dison rosyan pargeleng muna ima horong ni sima tuan iboru situ orang manang songod dia pe dia nami unang maberek kamu dialani pabahenan tung haroro nami ima na marsialahon naung ni alap itu hatta sima tuan nami jala di patupamu ulaon pertangyangon sarimatua kami pe sian pargeleng muna na doho makihilalahon ima hinabor ani setahunan naturut dohan berduka cita di parborak ni inatan na taholong yon. Jadi molo kami dang terbaik kami manupaki ulau tadi tikyon alay manang songod dia pe anggiap mamakorlas ni roha molo songod padokon ni dongan nakining molo tungtu sira pe pargunahon muna tuasimna padayamu molo tugula pe tutonggina pakilalam muna jadi lasauti dohon nami dihamok katulang nami na poso alatinangi sian jujur ngulu ni na 2 tahun kurang sikop dope dia kapar pinoparon suang songon di anak kon na somer hasohotan jadi tangyang nami matutong tuhatas yang giyak ma dipatongot Tuhan kasih rokap nito dimuna rokap nagabe laus sosoni rokap satu sarma tua laus sosoni ditabay tua totong itorok na pinopar itabay matotong dia ka pahopu tininggal honi nion inatan na taholong yon tubuh anak tua bor jadi donon nami dia musalu na walau tung songonok di haro nami balias ma na mengulau tuis sami jaladang pakyon nami hulit alay mol tung songoni pe dope natupa donon nami songonak kapadon na situ tuai asa bago na nomor halto dulu dong keman nomor ruwian asa horas samura jani hula-hula nami nama jalo marhititan yang muna martaba-taba pasu dihan pargelong muna na mangalian mol tu songoni pe asa cititi masih gok pagolang-golang parokna oti iso sadia pe na tarpat pahami manupaki hula tikon de batama na manggohi paso-pasuna songoni mah hatanami sian kami marga situ morang molarong dope sak kita Mola dong depe siap kamu simutan di bawah sirai karena teng halo apas nakaring ulalang jadi songoni mak dihamu asa rohami songod dalan nami marsoba tuhamu laus songod pasalaton siluan di tangan nami radima hamu majalo di haro nami songoni amang nama lo nami asa husob bahami rajani hula-hula nami on songod dalan nami pasat tolak keparbuni tangan nami badang mama godang nomor tupar dumut sih
Jadi mulai tema tutu di hamus amang boro nami. Nasa ada bakilalado hawe dihita di palatikyon. Raja niya kamang boro. Di pasahat tamulo mutua si gudang-gudang na yung amasailas berohan ibadan ng ton dinami. Ang giyak matutu di tabor itu hatta maa kasi jaman di tangan muna. Asa nalagawi dong patupang muna mararupo kami. Hatta di nama tua mamadokon. Niris matibaho binahin matusalian. Oras maraja namang boro na mga lian. Tuipas na mahamin ang pasututon na matsalo. Matutu. Noang pe amang boro. Ala adong do silas ni rohan nami di patupahami na sa diay. Di hamu pa din nami. Wak kamu yung majotuson. Tulun kita he. Dua teh. Si Hobing. Tahu apa berani waktu mak? Itu. Alay sa tabi. Boluro hata. Ateng borhat nina igusi pau. Iko sabi-sabi din na raja namang boruta. Dia mo pa din nami. Sa tabi mah. Dia mo si matua nami akka tulang nami. Las dorohan nami tumanghon dia ka suara muna. Ang giat itu marhiti sabi-sabi inian sa paso-paso. Alay. Molo tungtang yang mibe muna ibe. Dipertikyanon. Dalam muna manabi-nabi kami. Las marohan nami. Sahap mapaso-paso jalon nami. So ni mata nami dia mo. Gabi mau oras mulia tema di raja niya kamang boruan. Pasaha ma percabarat tu amang barut mereka si Hobing perjolo kin. Baru situ morang. Jadi songoni makarja yang baru teh baru songoni pe pagori di manang da percabar di pasar tami lasbar roh di badan manang natot dia teh. Jadi ulala tasi puli mah wah kira-kira dos maju rata. Gabi jalo horas. Tong mah reja yang baru mani puli. Mau lihat deh. Jadi songoni mah di hamu permusik nami alangkan sipul be. Dia cara nami sa simatong baru sipulan nami mah songon hatan situ teido nomor dokon tinahin namul tio binait penuhatan lau pangenggian di boras ala nunga sipul hami para cara badamang mah di hami godang siti tio las padu muduk hasatan lau sodok kami mandong turu hari horas. Jadi di kita terlubo mima boru ni hasuhutonon asata jalo haroron ni tulang tak sonai homage rombongan na siyam todong ni todong nami ay mamarga girsang na hun sobing aseroman na siyam gabi mangole ate dihitan na marhamaragin na mardokat tubuh ido tonaga putay di kusadado hita tuduluk tuturuan jalan terlubo kaulan dihita pe hita bona tulang manihuruk dohok bona niari pamurut tahun setanggang do di boru nami saluna asarapak kita dohok di dongat tubuh hula-hula muna ima si marmata si besabut Roma hita saluna si sebulan mahita manihuruk setanggang sok-sokoni di boru nami saluna boru bere doi bebere asa sali masuk mahita rapi ta saudara dongat tubuta si marmata mau lihat nadong na ihu tahun na dapat tok kami jadi baru nami ngasir sirria be ipat kita rehon nate oke siap mantap pangodido sanina nami purba mangidohan nami abang uda asa ihu tok kamu hanami hana hita girsang naro hamis yang bonan pasokit marpangido kami bolodong udah nami iso marga girsang iutok kamu hami amang uda songoni do akai nang uda songoni musedo boru nami boru girsang nadong di hutau ase iutok kamu hami na boru rata songoni ma jauh-jauh di hita girsang songoni do boru jadi anggong sir-sir ramu na tulang nami dohor rombongan na sonai ke homa pariban ni inang nami boru marmata na rohon shopping sonari mah berorang na bada siam kumari bermusik bae mah mono-monomui ras matulang roban na siam Dihu panasya todong nami berbagi sam
namion. Ang panata isbe. Oras matulang, buat tulang tahun turun. Laos tihok matulang nami. Bono tulang manihuruk. Bono ni aris ditangka. Hula-hula ni awan nami na berhalangi. Si Marmata. Soraga pribadi ini nami baru si Marmata. Ya, kembali ke tempat. Pada sudah siapa perlu bebirin. Pada sudah siapa perlu bebirin kujai. Ayo. Nah, langsung masuk pedas. Ayo, mulai tembak kena tulang. Opung. Iya. Masuk mah tulang nabi. Bona tulang manihuru. Bona di hari si tanggang. Si dalam bona. Tulang nabi si Marmata ulakon. Pak Jolo tuh lah masa siap. Pak Jolo kawan caturang kita. Satawi ngajoak katulang ate pung doli asa urabe manis susu perjolo asa usukur dihamu hula-hula nami manang natulang nami si Marmata ngai sokora tulang dohot tulang nami girsang tulang nami ima todong ni todong nami on girsang mai jona jam oke terima kasih di sore mamu saya di tulang nami bona tulang mani huruk ngai sok tulang mangihu mamu saya tu bona hari nami sitangka pangolian ni mana nami saya tumar kasih Marmata ngai sok beka tulang anu aing pe pasatame sama katahya gitu lang mulai tema di haroromuna kipas dolas dorohan ami tong di haroromuna imana di muna tong tuhat taima nalama pe berdebuno tatu sadarion nu aing pe pinasaha matuhamuna tulang nami dihita namar haha maranggi asa dusrohata pasahaton eme
pasahaton hatani emene meludu naunta pasahat tu rajani pamerota dusrata mau lihat tema dituhatta mau lihat tema nang dipungata apalah di bagasan opasikion dihamuna seluhutna keluarga besar rajani pamuron nami nahudo petami apalah di bagasan opasikion las roha ala di bagasan hai pasok kabu song nima nang hami hula muna totong di bagasan hai pason ima di perduaun ni ibotonami molo tung songoni penakin emena olo maludu nai patupa na tulangmu anggiat ma dalam nami imartang yang tu amat dari bata asa anggiat tutikin indro ditabai di hamuna saluhutna akan nariko di perdalanan ningolu dapota rokap naso dapota rokap dibawa ke sekolah ni akabar sekolah pepeng sarma dua akan nama dua metutu opong doli asa orang nami masuk kata ni nama dua nama dok liang batuin nana jolo para saran ni liang horas mahamuna raja ni pamoruan nami nama jalo tuhi pasna nang hami hula muna nama ngalian metutu tulang si monong mahataon asa ditabai hita nama rahama lagi pinasahat matu bona tulang nami bona tulang parbepiri dokot tulang ay tulang girsang de pulala udukna maksud al dos ni roh oh ido ay baik kamu butina jadi sangono ma amang boru bolos yang girsang lubi amang boru simar mata tisada hata do hita amang boru sangoni masian hami hula muna girsang gabe mahora makasih mak ma tulang musa itu tulang bona tulang nami si mani huruf gabe mau lihat tutu dituhatta dari tadi koni iboton siap kita salukna sok ni siap kami bona tulang mani huruf songoni penakin di haror nami holan emena olo merludu atong mertangyang mahami tu amat dari bata asa merludu mari hamuna panggebeyan perhorasan di pudini itu namion songoni mahata nami tu hamuna songon hatani boras pir tuhamuna salukna nasahutu songoni masian hami bonani ari musa istanggang sisa dah hata mahami mau lihat tulang di hamu musi si jalo bona nakkan tulang semar mata ulakot gabe horas nang peudu tima tulang dia kaulota jadi asa mangarade hita hobar di dalan ni tangyang ta jadi pakai sirma jauh sonang kia sangat patok kita lengkapi masian yang mana mekel patut tuson oh lo itu radeda anong song nahua tahun nabu dari kalau digor salah terade jadi ini hasida ido mau lihat sama jadi percolo masuk mabere nami gorani matulang ibu to hamdo panu golak nama bagi sudah bebenilo si ura kolako halo bagi kamnya bal mapalian yung sisol sudah anan jadi termerjojor manong ini si nomor 2 soko ay bab tur babaris mabere kuna obat oh kan acok hola sapasang baru neon si nomor 2 si nomor 3 mereka jang jolo itu lang tatusan tu putih itu lo itu san ido tu so do jolo itu so tu ada putulang ta ima asa mantap ai biasa baga tu RCT masuk walo asa masuk tu pedo dan jolo 5 masuk 5 masuk 5 bagi sudah bagi ya jadi langsung apa hon nak kipe dokon sah nate tulang Bus nomor 2 Usi nomor 3 Pabuturani mati kusa pabutur saote kata siap ya masuk bisa sapuran saranar tu pahapo bada bersih tu pahapo jadi berham sadana turang huban itu dong tas sesuduk sahab tanawur nginai ale dilang boy ase puas nihurnai dia kutulang tas jadi kuco maham jadi ma dong sonon ai dok nakan ai huboto mau lo mercolo huburi pe
persahala, mersajut kita. Lah selalu turut tabar ke solusi. Iya. Adong pecara nasi datokin nari homa. Ay kumoto, layon. O pamarsalina. Tolunari na mangolu. Masuk ku. Na tolunari. Ang gini layon. Tolu, sarabe, sarabe. Motor, motor. Nga, masuk. Aja terbus bursa, beri cate. Ayo boto, ya boto ini sila yau dua. Pertigalingga do parsoving alai boto ku parsoving ngamoding bere ku parsoving mautusan na. Oke, no, ana tulang. Sitai majolo, mau tu parsoving. Nasing memang losot tak gotong baranya. Apalah kantung malakon, pabu sini balakon. Di sana memang losot. Iya. Dah, dua, sarabe. Saranari. Girsang. Tulang girsang memang uloson. Iya, ulosonnya sama. Kudia, ini apa nanya, non. Iya, bakal mau jauh tulang. Iya, mantap. Oma tulang girsang ini. Api kalau berjalan, kuro, ulosi. Kasih apa sudah? Oh, ada seberapa? Kalau ngah bila kayak tulang nung nama katai, kira dua nana mas, terus amang gorek dua nana. Seberapa? Gawe, media mai. Ima ya anak konami parsako mama tu pinopar nami nomor tilu sinak kaningan ni sama amani sial. Nah, berdua lah alok kodoro. Baru shopping do situ orang si saya jalo mamu. Shopping do situ orang. Boha, asikop. Asabe? Neodabe. Idea. Nakani si sada jalo hamu inna. Anong beda surat tak? Benda sama pada jauh sadanai na. Sadanai. Iya. Jadi ranya rohakku dengan akau ulam muna dihamuna mengburnami sinaga. Itu tuh adong dora nanggo pala sada hamuna namar hamarangi. Oh, perpuri pe hatu sini, perpuri pe homaton. Dihamuna tangarong hagi bulan adong ipoligom markasinaga. Oh, perbeko jalan macam dia perbeko jalan macam dang asing duen nih. Oh ido, anggo so inang udah dua bebek. Jadi sono mate, sanina jauh magoran nate, anggo hitan. Sanina jabuna, iya sanina jauh. Oh pasti. Jalo. Sanina jauh mau warna. Nah iya. Oke. Jadi sadanari bersama. Asyik digapek kaulau non alanya mata perhata do. Asyik lasrohana, kami saat kami mata perhata. Kau macam-macam lomba opung duli dah mah. Ate dia mau berkat narjo amang udah. Jalo jo neon. Nanti pada saat itu ulang tahun. Song non bapak udah. Kubo to do ne bagas kami. Di som majo, dah pro majo pek ko majo tiba setabi. Ido sangap nadoba. Raja Newang bro. Gabe. Jadi. Kalau kami. Pete baju con babakon. Itu lo baju apa? Ya itu. Muna pamoron nami. Gabe. Takas do huida kami. Gabe. Dung disi matua dolo iboto nami on. Dua hamuna nama hamaranggi pajore-jore ulau non asabui tipak uli lehet sa susah dari om. Dua ma pasahatun nami tu hamuna napa jore ulo no. Jong ko dah. Sera me tu leko para beko. Jong ko dah. Sera ma tu lek. Luas jomar pangi doa. Ngaukap rohani tulang ta. Masuk.
Iya. Jalo. Au pe mengalusi tulang teh. Jalo mah bapak udah. Iya jalo. Dao. Parjolo masa di mana? Iko pertama jojori do. Jolo tangga pertama do. Bilangan pertama sada. Jolo di mana mah jolo? Pasahat di mana? Oh lo, song ni deh. Jalo mah jo bapak udah. Asa welusen do tulang si matuatta. Dao, jalo mah angwa ulas dorohaku. Daun song nomes tulang nang di janalon ay man aku jalo bolo hami sada do hami ido jadi song ni mak naruh pak macalo mah ita dah paparane puta teh dah pasu-pasu sat tulang taya teh gabe mahoras. Jadi mau lihat ada di Hamuna saluhur nak gabe keluarga Sinaga gabe si matu nami tarlu mobil matu bere nami na apa gabe na soni pe na boy ulos herbang son na palas daging muna alay mo palas todi amat tadi bataro gabe ay mo na orang baga na rending kani roham tu jamu tok ke tulang nauli do on di pedasapon dalam nai martani ang tomat tadi bata matutu hanok kujulanan sogo toro di Rapunu Dosima toronya kapino parmuna keluarga Sinaga tarnumoni ba ibere nami nawat gabe jadi lasma rohamun amang boru na soni penaboy bek kami parulian daporo pagwarimi gor mulaksung di hobarku jolo jadi aku sianau tulang sianau bapak bro dah tak boto medirim asura boto dirim dah aku aula batok dang mate da pelai na hian doh ti botok kon asura boto dirim nang salpu lare nang salpu dua dolo kronomo gabe sonari ka belima toluna yang dimon gabe damang dah gabe Uraku bege arong nomor tokar ayo uragi irpalima itu obat tulak ayo parsi berbato si bungso belga betul soraku tu hamuna dakya mangajari na susuman sari na ho suani gadong ya sedongan langam ilo tor supurat tu hamuna abra kali sura oromoro gabe pola sorak kilo belga bereda nang soni pe na boy bekala belas marohamuna bereda guni tapai zari maulia tema tutu iberena minatolu gabe ayang go ayo kapitan boy ta susu yang ayo lo dapat rokap melo selalu bertandang ayo romo si bermata ayo go berunan soni upal ya sadi pos maruham tulang bereda sayang kia matutu jepahun yang tadi bata di pasu-pasu menurut saya si marohana saya dapat rokak ma hamuna hujolo anon ipaninggal hon ni omak ni mon amang dah aje mau lihat ma saat tataki saat gawe satoras ma di hamuna saluhukna keluarga Sinaga tarlumai be omna opat ataki hatai hangkik kuma na do bison hatak kuri hat saga bisa satoras dah cetak do satabi jo tulang nidok ni badamu man nidok ni totim ido ilu nami asadong dongan ni berem sakanganon marsi suku-sukunan diak kadalan pangidoan marhidiok kamu luas semua joa tulang simatu nami mar pangidoan dang lewat bulanon nian asat terus sirokan ni todina ni beremon pupita majokot dang tulang si batu nami lihat tojo asal tempat lihat di pudini botomon ima pagron nami lihat don Borot siap tulang kasih pada sita iya harus ada ya apa lihat don oke kan tulang kita borot tulang
Budi. Oh, Bema. Iya. Gok Sandar. Ada ya, Bakti. Iya, Bos Marmati. Tuan nami Raja Sumarmata ngama sahab be pasu-pasumi tulang tuhami tonani ibotom inong nami parbuen ni bostana somarlauk bota naingok dihata na solupa di tona moloro tulangmu dokon tau-tau asa mangihut tot dinami ima akka ador na pinupon mulate berjolo tulang nami nungka sahab be pasu-pasui posoroham dang mol lewat tahunon terona masih rokon tot dina jadi sahab mamusia tutulang mengihut nami. Ya. Ada orang sosahat tutulang buana tulang nak kaningan. Sabar jolo jo tulang rorobo nak kaning girsang. Jadi di hamuna nama tuan nami, nama tuan ihuta. Kebetulan na udari marpangoloy do hita ima balgani rohana di wado ulus. Alay sikak ni dang namang rupak konada tami dia pala tikyon asuto sinaga alamar acara halaki sokon na maludo rohana dang adong pasatonna tu bere na boroboron apalom masih calo petulang di ujuni na poso muli inang namion noaing pe kubadi na siyam mergagirsang dasma panorang ni bana siyam sono ma siak kami tulang girsang amang buruh na parjolo sahali jolo ate hu amang buru nami si marmata jolo dokonoku hata dus maruhata jadi ihamu geleng nami si marmata alana molope songonon pardalan ni tulang muna hami girsang tongdo ya hita songon na dokon ni nama tua lai lubuk lai ni kanan lai kuta lai itu pararatanna jadi hita amang buru wilala amang buru tanai sope ikut do songoni dalak konota sido sulu do hita gabe itulah jadi mga songoni ipak kata iyon ni nanabudari husuk kunang gini ba alana adong do utusan hami girsang ison nabudari jadi olah ni songonot don na songon pasu-pasu sian tulang muna hami girsang jadi hamu pe ya pangiduan nami maulo pe songono ni beka nami huwere na mion olah ni kay pution hamu pe geleng nang Sumarmata lasmar hamu na isida ima pangiduan nami jadi nang songoni di hamu sali-sali tutur ibebere nami sinaga iya tuh parhutop bere nami on halo pung jadi maulo pe emang buru songonon nian dang pala na pabubuahon tetak do adong persiapan kian alai alani songonoto ihuta tahun perdalan di parada aton isi songonon ya ami pe las rohana ami isi tong do sok katak tunakin molo pe hula sia dia sida sulu do angko naro jadi ope songonon mana bu itu pada bekan nami hubere nami on ya anggiat hite tangiang nami don amang buru anggiat ijalo Tuhan di mana putih ijalo isia munna ibaen ase marsonang-sonang ibotona ay matongon songoni ma otik kata nami jadi songona aripe ya pasahaton nami ma amang buru jadi bekam terus mak jadi ipita ase ipita nami musik nami nasya per musik nami tiap pasongon pentok tiap kamu just tiap stok itu anami persimalungunato mau ya rusai indah kambiri jadi songona ma
Baik, Indra Gambiri. Yes, duruhan namin ang paborito ko. Yes, maruham. Manadiko ka namin ganuk sa ni Apamon. Naparulian, gamas mga martong mahutuhan ni Ate jalo ni bata, ate jalo Tuhan ni, oh hutangan si ampun na naparulian. Idaku. Naparulian. Pak maho martangiang marpasi-pasi maho kuwana. Dan itu tu kau pun pangwarimon. Baik meneturang si Habib Hama. Ate martangan ni dia bukan babare namyon natuluan. Dari koko naparulian. Anak ni natuluan. Dapat rumah tangga anak. Alay ibagason. Saya dapat rezeki mak, dapat pasuk-pasuk anak menutulur tidak kuda. Pada setengah aku nabaru nainan. Ay mapong malas maur. Do mamarpa hopuin. Jadi dihamu akang giku pengertian yang kesongonon nakaningan asa haruta kas di wuto amuna. Kebetulan ada tina budari nak bebenulus. Jadi idok kon natulang tak satabi dia mau ketulak pada siapa orang tonggiku. So tung lupa niom magwarra atong tulang ni inong taon. Tepak mulia mon hasil dia masih calo obat tulang. Jala so tung lupa mo ima taon nani opongin aku dari tuau. Jala tapat tupa pasogoti pai penong namar domutusin ani kurun kaningan. Pagirok ko dia kanggiku so tung lupa tu mergagir sang ima namamu busumar kasih marmata. So naima terima kasih. Jadi acara Pak Riban Boru si Permata Pak Riban ni nang namion. Jadi stajo among baru
alani adong do songon ani rombongan nami masuk ning pasaton nya kalaki. Oh gabe oras abai pada sama tulang. Waktu na marsalam mana siapa teh marsaha do bitukin. Nah harus sobing do kinayai. Hasobing do. Nah sam corongon, ben sam sangat natik. Setar boto na siam naroge. Dia nana siam na corongon. Hujolo kita do perlu tahun. Jadi tak kebiaran. Terima kasih mak. Ay matungon. Hanami pe songon rombongan ka shopping na mangito na bangon adong doi papunguhan nami otik songon na meringankan beban na siam. Otik susadion lang si pujian. Ay matungon. Pasu na may na siam. Sanay mak terima kasih Salapong kamaya. Hu jalo-jalo nang ido urobik. Ay nasa mga sirpe, adong dotong, nata sadia. Jadi terima kasih mak, hubari-bariban namin na ro kun sa hot shopping. So naik mas ngosir. Jadi dong si pulo na ido rohate itu lang. Tatau duti mah tubuh na tulang namin na menakanik sa manuruk. Nahyam mati po tulang. Tiup emang. Jadi mulai tema di bariban nami ima na pasaton lumutu dia pada tikyon. Tuhat tai mana manggo kia kapasu-pasuna si zaman itu kamuna asabu ita meriria tu tikin yang mulai tema. Jadi mulai tema di hamuna amang burun nami mereka sinaga sa matuhami hataon bulan musena tu gabe tulang bona tulang mani huruf. Di sudinai di haron nami di dusin ruhat tadui. Di tabani emne marudu hatak kapuda pasu-pasun pasaton nami. Soni do di hamuna bere nami dari kondi boto nami. Terlumbo bidoho amane Mikael. Do na Mikael. Terlumbo bimadi amada. Di ulau di bagas tikyon. Tujuluan narion rohahun. Dos ni rohamuna, dos ni rohani, dengan ni rohani akadungan tubumuna. Dang di pasobu hamu di ulau muna gabe orang. Gabe tulung lunga tungdigan. Asaboto tujulan narion dia kaulaun. Dia hanggi perdongat tubuon. Dia pamuruon. Adopi doh dinggan tujuan ronda. Saya dipasu-pasu tuhan mahamuna di rumah tangga muna doh dia kapupunamion. Orang badohon nami puhuti memangula nyan. Tong do yang goda mangula do tumpu dohamu. So ni madi hamuna na tulu naik. Gabe tulang gabe. Eben na songon na budari nyan. Sonare song lungut do roha. Ku hilala songon ibahian na tiding maitek. Alenang pi adong serena ya oma. Tong do ngiri. Apalagi mahamuna dang na palungut ton. Buat marohani abangmu. Buat marohani akak inang udam doak kadung atum. Asaboy hamuna tolu tujulan nareon di pature-ture dah. Postroham tulang postroham. Asaboy hamu di pature-ture. Asanggiat di patong untuk kan dalam darikan hamuna tolu. Sadido diletu hamma. Sirokat diton di songon dirokon ni pangido di dokat tubumuna ki protokol muna. Di bagas sebulanon manang sebulan naik saya dilema asimaruhan itu hatai dilema itu amuna manang nak sianggian perjulu siabang ape ikoma iko perjulu pamereng matanya hari batulang tengakon olo buru nang kebentur capudan sorry madohon nami itu amuna terlumobi di bagasan tongan di bagason amuna naik bukan itu tumunon duli-duli hamu na tulu. Sotong unang martok kari hamu na tulu. Boha duli-duli. Sotong unang nyadigado hamu. Uwer kami sa lilingon di hamu na martino do. Ale lebih digam hamu tujulan na roda. Marsirupurubak kamu dia kakarejo perkarejo do hamu sa luna. Soni bado honok kutu hamu na seri pas-pas tuama. So soni di hamu na dia kalenami tinuduhon ni Opu Mikael nahina. Ido son hatak kunang budari.
Etok kamu na maun terlubih tulunnya tubuhmu na parorot tamu maun bok kamu tu naringkan ima sidohon nami tu abuna aka bapa udana nang songoni inang udana unang bek kamu nagabe somara ama somarino iko benaboy mahamu aka bapa udana inang udana gabe inong na dok bapa anak bagi tubuh manang persinuan ima si pangun nami sak kami boda tulang mani huruk tu jalan narion sari liam mariha munah he pason gajak ni umur tu jalan nar asa songon irun nama tu ada nami pinat kot kujur di topi ni tapian manang tu dia be malaka saya totong mahamu dapo persaulian gabe ataun itabai bonan nyari mak setanggang Jumolo matarok malate gudang tomata perdinggan basai. Amin. Ala asido tolong na bodo pehita hipul di jolo ni bagas na marsangap na magtuon. Pado-pado pakai ni boru nami opo Mikael boru apala ditikyon. Sidoron nami tu hamu apalagi anak ni borukon na tininggalon na. Bangido go tutuhan asabodi ulah ko ulah mudoh denggan. Una masa ho dirim sadiri ho manangah hape sinakapan ni roham. Tuhat tama bayentong dongamu lau mangula ulamu asa dapot la sinitani roham. Tarlumobi hamu na tolu. Ngaburju hamu na salelengon marna tua nga sude disuak kamu na denggani. Jala sonari tinggal honon ni umak menama hamu tokinai. Pangido magogo tutuhan asa di jalo Tuhan ibana di tanga siamuna nang hamu ditinggalhon asa di bagasan hasihato kamu lau mangula ulamu na. Molo omak munaon tinggal honon nama hitas tokinai. Unang diingot-ingot tamu imana be asa tulus delen na lama dapoto Tuhani alana mulu se diingot-ingot tamuan non imana gabe terganggu imana gabe dang sahat tujuan na imat tu tangan siamun itu hatta olah tangi yang nama siak kita saya di satuan ma dosana ujudi ngoluna unang tarbuan dosana gabe pangabeti ibana tu inganan nang pinaradin Tuhan ima sitanya kono gabe opong gabe opong doma isi Mikael anggo naman dok nang mangoli ning marhua bolon rokak muna tu sebulan naik patu don itu hadoi do dalam hati kos do matutu do komos bapak muna omak muna adong do penion dolunai na lao pangaluan muna taben itu hata holan de sidor nami pasa dirimu Tuhan holan ni masian bonanyari si tanggang oliate paswasu tu ama ita saluna sahat mamusetu si matuan nami si jala mona rajai si marmata Ibu hadi hamuk keburu nami sedata meta gabi mau liate mulus kami nga sa tubuna-bona nang kite sorry mang bro tulang si matuan nami opung nami sude mahamu no parsangapi hami rabdok pariban nami asalam tamba las neroha nami di pudini inong lamyon di dok nama tua dang sudak balia dang sudak pulung ala sosak tok balia dang sudat patupaun nami kerajaan nami molope hola soba anggiat ma amano padewata maritio simetua nami marhatarida anon songo pagidon nami tu simetua nami rajai simarmata nyon adorna pinusmon adong mabarita las neroha dang pola 3 bulan menai tulang imajo perjolo pagoron nami jadi asau syuk kami hamu tulang rilis mahamu asaro hami manoba permusik nami banjomang jojoy asau horas nyon adorna pinupus ni simetuan namion asar lau hami manoba perjolo cekangan edi babai Pulang
tulang parbuan di bosta naso marlok bota nengok di hata naso lupa di tona tung adok kiam menian hajut jaduk ni borumon di botomon dosiol ni tulang alai elelek nami sobama 10 jari-jari tulang pas 10 sadar semat dopak padopakan elelek nami nabudari tusihamu simatuan nami molo penatinor sadari kupasahat tami dosiol ni borum pasaton nami las marohani badamu tulang nami las lubobi manang podim imajo perjolo suara nami tusimatuan nami rajai simarmata jadi borhak mahita pasahat ton ya. Oh, ada orang curi sekopi kau ulat tak? Perjolo do ada di benot tak naho bari amang. Dung sikok ada baru tapar pisoi mak. Jolo sikok datang asa tapanakok warna. Dung salpon mangrade mah tulang kami. Bay namang stitiu dapoton tu hasahatan. Salpon mangrade mah tulang kami. Ora. Dung salpon mangrade mah tulang nami girsang. Nyom mikrofon tulang. Tulang nami girsang. Namo usbaba nami. Songo sinakaning matong bentuk na nalau majalo haron itu lang tak. Songo sinakaning. Jadi soni madihita tulang ni kadare tahun girsang mas lumobe ma rapak mahita kita nama ranggi paparnya putta toga purba sudi ma purba sahat wangi dulu batu boru bere ebere bajo mang pono-pono mahita bajo mang adopi raja di pamorota dohot tulang manik sedir mana termasuknya Pamamang panahon muna saro tulang nami Raja Girsang. Masuk sa bola birang hindi buat mahita masuk. Pasikop kita. Hita tulang ni Dereto. Girsang di maro paparang sa purba. Sahat pang video ni Bikotadi. Boru bere na ibere.
Horas. Horas. Dia lupa sinar dia tulang ateng esok kamu tulang nami. Gersang. Ay sabi amang bro. Tulang mangyut nami rajai maning esok kamu tulang. Ula-ula namion. Tulang maning ngayon. Ngayon. Gabi pasat kami mempertikkan tu tulang nami. Gabi majalah horas raja amang bro. Gabi. Mau lihat tema di Tuhatta, mau lihat manang di Prapungata saluhna. Gabi tulang gabi. gabi. Mana pinatupan itu Tuhatta di hita, ahi pason. Lumoy madot pertiken na ulion, tiurnyarion di lehot di hita. Alani kamang boro. Di ko jojo muna, nung asahat tamin dison, imahami akatulang muna. Gabi. Girsang, nga di sobe hami namaramaranggi purba paparani purba, nung nga di sobe mo sedot tulang muna ang giduli namin lubabatu. Mas isom mo si boru bere ibebere nami akapariba muna. Gabi tulang gabi. Dohot tami laos dohot mo si nakin rajai tulang manik. Gabi gabi. Amang baru mau lihat tempat Tuhan tay. Gabi. Seperti kenon mata kasih itu masih botoan di tahap punguhon lima di partuan ni Oppo Mikael Boron. Gabi tulang. Alani Tuhan tama napasauton salu sa kapta dohot mamasu hita lumubi ma di bagasan ulo sadarion. Alani akarajan ang baru nakin takasdo dibuan akan tulang muna son emen nama dulu emen nama ludu gabi dalam pita-pita nami mai itu rupan itu hatta gabi asal gia tu karena mangihut di hamuna salut na bona hasuhuton ke loro besar sinaga las lumoy ma dia kana hupus sama salut na satu matong asa maludu ma parhorasan maludu panggabian habis taran dot akan nariko di perdalan ni ngolu muna kamang baru morotong song ni penakin na butar buak kami na tulang muna songon emen nama ludu doron nami masong det nama tua pirpak koma bahul pasalongan pir matod di muna salut na raja yang moro nami pas pasoni tu hatta to karena mengot totong jomuk ma akadalan ni panamutan matutu amang baru wah di tulang manik dosro hatta lao pasaton hataon asa berlanjut acara. Mula te mahita tu amat perdikan basai alai lihat doh hita hai pason ada boton nyon burkon on nan molusan burkuma alia molo hamuna ka berekuma kan tu songoni pe parona ami gabi oppo parona ami una jumek kamu tori parkel kamu manang nasala las niro hadi oppo songoni pe parona ami margamani tulang ni ulang munaon tung emen namar ludu pe wokam ngasya kata tainai na budari aya ora ko botoy anang songo dia arong padok muna tueu jadi songoni pe emen namar ludu na wokami la semaro hamuna hai harorona ami dainang jadi hamuna papa ni aka pahupukon tu hamu mapasatokku hamuna tolu na hamudena kan jadi aju hamu ma aka pahupuko dainang saat kamu edang mati anamai harong dopi hamu mana jadi hopu Mikael amani Mikael olopu dia roham tu akai amang demon mulai lihat roham dang tahun kamu netu na opat pasaha hari riomu tu halaki na tolu na dainang jadi soni maju hata siana wah bagai jangan keflulak maju. Jadi boleh manakin ditulungi mani kate ali rajani boro jadi songoni do sipatat gabe majalah oros raja memang baru gabe molo di perdalan ningolut tahun mertua masalu akan asikop di perdalan ningoduna ale tong mertua akan orang sikop di perdalan ningoduna alanya adong dosi hirimon merhite bahasan itu hatai amin alani di bahasa pertikian ope tatong ma lasur hatta molo songoni pinwaing di parborhat ninyon botoni ba Oppo Mikael Boron dang harus sikop akan natin di konna alai i masih hirimotta lumubi ma dia ka pahopun namion noaing arong akka duli-dulion nasora manguli dope alani saya di bahasa suatu hatama akan ikarko di bahasa perlingkungan sida lumubi ma perjolo marono nami di hamuna keluarga besar sinaga gabe tulang gabe una patupahon ulaunon anggia ma di pas-pas tuhan akamang boru ngulumuna to karena mangihut gabe lahu berit kami do di halujo muna di haretan ni rohamuna totong mas situkol-tukolak kamu sunga-suha di robian mas yamin-amina so lampat ni gaul lau patupahon salu na aha kanarikot di perdalan ngulutta lumubi ma di pertuan ni ton di napatupahon peradatan napinukan ya putih atong dono nami perjolo di hamuna salu na
Gabe. keluarga besar Sinaga sondok na putema. Ani apa gabe mana tinudalo sudoan. Dihamu akarajani abang boru nami salukna keluarga besar Sinaga. Sahat mamotong gabe pas wana toto karena hot mahamu masih paululuan. Matutu. Jadi lo sosong ni mah dihamuna salukna kabere nami. Di basa seperti kianon tapuji matu hatta dala unang ma saiduk rohamuna. Sonor nakido dak sudi nasikop molodol ma di perdelengoluna. Alai las dotong roha ala adong dosi hirimon marhidi pas pasoni hatta molokap rohatta jala porsia hita. Lao majakon ahado pe nanang pasaton debata adi hita. Sok ni manang dihamuna saluk na bere nami. Gabe tulang. Sok ni pe patrolingna. Parjulun yon iboto nami yon borhat jala tuhatta. Tatangnya koma di bana di jalo tuhatta ma di labungna. Jala amu pe saluk na akan tinggal honna. Totong ma dapotan las neroha marhite bas-basan itu hatta. Matutu. Terus ada nomor amu nak kara ini bere. Nak itu dah. To karena mangihut di pudian nito. Lumo bima lunga tabbabe ulo muna di basat tikyon alana gabe nyona kapahop punami om para mahok kamu nama alani pos dorohan nami tong buih hamu masih mea mas tukol-tukolan marhite basan itu hatai asa saha sudi nata persita lumo bima na bilangi dorohamuna di basat salarion asa tulus dapotan tua diaka are nama ngoton lumo bima nang dihamuna kapahop punami ate doli-doli anggia ma tujulon nyarion di pas-pas hatta tibu marwa kaserukat itu dimuna asa bui madongan inyon aka abang udah munon lau patopahon akan narikot di basan keluarga muna atau hora semak kapahopu tudi pamon malaka saya di batu dari batama di hamuna akan narik di masung lumuna jadi hopar tu sima ka raja nemang baru gabe tulang gabe hopar di pakata itu nabudari di palos samudu hami mangalehon akan nokap nirohanami songon parbuin di tangan nami pita-pita nami ma itu adopan itu batutu marhidi nalahu patopahamian non makirap na siya na daw madyo siya na jonok dia kadala ni parhorasa panggabian dihamuna sa luhut na keluarga besar Sinaga lumobi ma nang natininggalhon ni neon boroni ba ubne kailon jadi dia dahahang songod di ma pertording ni nanang sipasatot ta songon nalao pala rohani neon aka natapupuson pasahat hoha jadi song ni ma akarajan ang boro di dos rohani hami aka tulang muna di son arong daho pato pahami di son dang bido jahapa ho majahana arong 12 ho majahapan 10 sada do udah 10 sada ma amang boru na borai matulang nyon akapopumon maulate perjulu tuara ni iboto nami on nang perjulu tadu padupion do anak nilai nami obat dapat sude tujulu sude napalimahon leku perpakat baru dapat ada oleh napaunopon amat dapat 7 ulam mulai napapituhon leku amadi moris napawaluhon itu aku si Marulina sire Oke, nggak sahat. Napasiyahon, popu nami si Mikael, jauh dari lah. Popu pangwaran nate. Olah. Sini kamang, sini. Mikael. Napa 10-on, akaberek kuma dos maroham akalik kuna tolu bawa. Oh persanggoma matulang. Oke, persanggoma matu. Olah, hamu tolu. Persanggoma balekku. Oke. Olah leku. Baru boru mamu se. Persanggoman tu anak, persanggoman tu baru. Dos orang yang tidak shopping main wangi. Situ orang shopping. Olah. Lima. So ni bang baru ulos na. Gabe. 10 tolu teh. 10 sada. 10 sada. Olah. Persanggoman tu anak leku na tolu. Yosenai. Pas. Nyon. Iya pas. Jadi sebelum sosi puli udah, soalnya udah bere Pak Mikael. Gabe tulang gabe. Aku boto do nero amipa. Jala roro 7.000, roro dapat toko do aku. Lepas tanda maperjolo itokon omak molau. Jadi nabi bero rami ikoris do. Ulala kaanggimot
Nakulak ko hulo sa nabi asa dapat tarok ka song na orang mila bereda. Tangyang nami sa tutu dapat tarok berek ko na tulon. Sa dapat paso-paso dapat pacarian da bereda. So ni ba jo hata siya naw tulang mo girsang margana da. Gabi tulang gabi. Nang song ni tabayawak ko. Apa itu tuh donok kudo tua muna hima di permoding ni ibu tonamion sudi kamu akan ibebere nami tukpe nang perjulu ibu tonami dos maroha munanian unang sesongon na marsibor rohana kamu unang gebeta rida naong ditininggal honi ibu tonamion ba imang go atas ya kami utima Mauliate maay suatu na besiwa ala pedo ham wakalai kulo ibu roku dia kai beberanami diperdua ni ibu nami on sironok tu ho pat Mikael bah ho nama amani berek kuna sunda asar ruti terluwi di lek kuna sulu si Davot para pakaberu do si Morris Jamu anak munau daga laida do itora hamu nama pengeludan na hoboto sedi tebe tu hamari hamu do siroha tujulan ni areo di pulini to namion opumi kal boron juluni julum ai bana punin pudi mau pino parra sesudui tungoti pihakku beredo di hamu anggoro baga cakau mero hamuna songoni do nyabe tui me do nabi pirme na fakki gol belma pasalongan ibudini iboson namion julo ma di hau kadelan di panamawala betul lah do ke mahai utima dabe betul lah arung dape na bay asa tapi tagodang ta Jadi apa orang korot itu tuamu beren nami na opat. Kalau sudah orang tuamu perjolu di pudian ni botokon sedaya mahamu songon dayon naik nang gue songon dayon itu ak. Bere taringot tingolu ni botokon berusaha tuamu sedemikian rupa. Buhape pabai namuna maradepon namarna tua ngadi ulah kamu nak ngotamu mai sikap ni napi nafsu muna dalam mengurus si botokon jero muna matong martamiak mahami tuat tamat dari bata sayang dia namar guruhon namar gulahon namar karikoton namarna tua ngadi ulah kamu be setar pas-pas mahamu beron ni tuat tai perjolo di golonguna sido honokku mas marpos ni rohamu tuatai marbis kamu dah bere betul lah terlebih di berekku Pak Mikael ho nama memimpin akang tim natulon parahau ni bere baru roham gering dap roham di lalon nyari turingan nama tujulan nyari lima tutut lah lepas dua hon berguru mah butuh porongis nomor lapatan di si susah rak senang kon arong gotong royong bersiurup-urupan wah ya tu samuna kamu sudah semau lain songo dadak baru dapat toluhon di golumuna terlebih tuarin nang ro Batujulo matu hatai di golumuna di galuk pau marsada abu nawabat jadi siro honokku lesu tubuhan anak ma tubuh boru lesu tubuh boru mana sida nasu rapotan rokap akka berek guna tuluon saya tibu ma dipotong Tuhan siroka ni dina songoni ma hatas yang hami tulangmu heran manabai akahatan ulido akahatan adingkan terlebih dihami lain nami letulu pinopar ni naboro nami barulian tohodi anggo bapak ni halakon do mak ni halakon nga law perjulu na law penggatina hamuna ma gatini
si nomor 2 Pak Mikael. Buru-buru hamuna le. Wama seringgata Wahama asa ahape nani salaka rohanami. Ahape tujuan nami. Wahama sauli kami. Wahama seringga kami. Dihuza terlugi dihami namar tua-tua, namar hula-hula, namar dongat tubuh, di namar boru. Pikiri hamu nele. Sewani masih dohonku tuhamuna saluhna pinoparni na boru nami opu baru dia. Betul tu mulai itu lah. Oke. Betul lah kan. Jadi malah teman ada rasa apa sahat silas merohatta perjolo marono nami dia mau kerja nang boru nami hulu hauna sahasuhuton dok nyonaka na upus samyam. Sondak nama itu marono nami ania pagabi mana tu modal setaduan. Pangidon nami Tuhan tuarupan itu hatta. Di tahun ni akalas nerohan aku nani sepasal nami. Saat mama tong horas dia lagabe, dia lahot mahamu tu akaran ro masih. Betul tulang. Asa firma pak ko baul mapa salongan. Firma atau dimuna tu kajulon nyarel pas pasan itu hatta. Nangima pangidon nami. Dia la jomu manang akadalan ni panamota. Betul tu. Jadi sone ma dihamuna na tulu. Papu nami doli ati. Di pas Tuhan ma to kareng ron. Tibu madapo akan asinakat na ramo. Atok dorong nami masondot na matua. Ay ni siprin na panggilan ni huli-huli. Pangidon nami mo terban itu hatta. Dihamuna akapahupun nami. Tibu mahamu dapat rokap. Dihamu akapahupun nami na sumanguli. Tutu. Saat solo masahat ma to portian ni 3 ras. Kupasahat kami saunari. Ulos itu jangan rupon. Di tahun nyoma dihamuna sulukna. Sahat tamu to parahorasan. Sahat ma to panggadia. Tutu tulang. Jadi pasahat to kita no sedem. Kau perjolo tertarik mohon. Habis tarikon masih sonon. Isi na potan masuk kamu se. Jadi emang per musik nami. Atung takas dipikir hoatan nami nakin. Di son ngatorop ni nak kerja nang boro namion. Asang kia hok masih parolan na sila to karamangihut. Lumobi ma asa dapo akan ni luad dapo na jenalahan. Lumobi ma nang dia kapahapun namion narong na samanguli depon. Asa tibu dapo sirokat na to dinasi dia to karena mangihut. Amang perkosi nami si tili-tili man na si tolo-tolo. Dang dope hudo ngadi botoho. Bae majo na serro hami asa dipejalo Tuhan pasu-pasu dohot akapangedon nam. Oe, kacalo, pasu-pasu kan tulak. Hidup, tarik man, lebih dulu itu lah. Ya, merek kita sosoti.
Oh jadi mau lihat mak. Adong padohannya nakon, adong dopenan yang sudah horon namusik. Jadi songono bere dihamu nana obat berek kudu hamu ali hewang gak do ya anak kok hamu na saluhuna dilasnya rohanami diholong ne rohanami di batu bahami do di batu pana tulangmu do songon ulus ima raut asa tuduluk turwa pe hamuna saurdu songon dia be pengarak kamu na tunauliak ka tunaringgan saya sama amat teribata marhiti unulus na gajangon toro rabon gajang mamurmuna toro ma pino parmuna tujuluan neron dabere pasap betul lah. Jadi son di rumah itu ma atahonon sebelum julus kami ulus namion tibuna ceng di rumah tiba do ceng di sopo si gajang umur ma ibu tokon gajang ma umur muna kana poso songon dia dabere betul lah. Pasat iya. Iya, ipas ada, ipas rapat. Asadu serohana. Boleh tema si botol roha doang gua katulang tahape. Songoni bang, pasti full mata. Jadilah songoni mah deh. Di hamuna boru nami dok bere nami, ibe bere wah. Pasal time tuh apa tikin on, itu. Jadi songoni mah di hamuna deh. Kata bagi polisi kami katulangmu. Terlumo di hamu bereku nawafata deh. Si dohonok kutu hamuna. Sada mahamu tutik keneng ruate asada potang pasu-pasu ham ingot tamu mah songon hatani tuhatai ima di pesal metul mulpitu ayat 5 ahari dok disi pasahat dalam butu Jehovah jala hafosi ibana asa imana patore hoko ima si honok kutu hamuna naupate sada honok kuma songon hatani batua asa horo wasi tikutanduk nasapang nawalu perbutuhan mangalilit permata mangalu-alu di balian dotong yang komanggagat di hutan merangalu-alu di sudena hata lauli hata naringgan naung pinasahat nami sa sudena hamu dalam orang tubuh apa mune metong anong martongani jadi tuh jadi ulala hatan nama PT tulang sabar Johasa jadi mulai hati gudang ma di pasah ronami sa kasuhu to bolong margasinagari apalatikion ngamas saya maha behami dia kapodang munai tulang anggia matutu majakom itu pertedaan nami si botolungu mayatong di pertedaan nami asa gawe jol mana tamahami di tonga-tonga muna tarlubumi mara tonga-tonga ni huta raja nami molotong songo dia be biak kapan nami mulai si ada nama merujung moluni inang nami on so tung gawe mata sahi diri di bagas pertodian nami asa boy siat ak pasu-pasu naset Tuhan ila pasahatom muna tuhami nuaing petulang molo pe holot tangan mersiu kamiro nauli raja ni tulangi asa marsiaturam ma berisan nida tulang dohot ak kopung nami tulang nami manik asa borat tita Padumu mana hawa bartusi? Gabi. Kamu permusik na bajo kodang sopai. Tapajolo tulak sote tapajolo. Nami asa dipersiapkan nomor 2 mutuson
jolo soti asasian. Tapa jolo soti. Kamu tertusot. Warsitari kita tu jolo. Iya. Tapa jolo ini ang soti. Tapa jolo tulang. Iro, ipat tujuh sabar rajo. Sata. Iya, iya. Jadi sangoni madi hamu hula-hula nami tulang nami. Doh saluh nama tong rombongan. Nang soni do tulang nami manik. Raja nami raja ni hula-hula. Sitok kamang guna mang ulau kolit manang nama martois. Molo benama kolit tari dama tu jalan narion. Do muniha tadi pasu-pasu muna tu hami. Anggiat ujagar sanon nalaboy pasu patuk kamu ditongani mangajana. Tu hamu hula-hula nami girsang doh rombongan saluh na. Mulai ate mai pasa ro nami tu hamu na. Jadi dang pete jo asa jolo kok songo padok ni babatan kaningan dihamu pade nami buah kamu aja tongon nama dua asa firman napoki bahul pasalongan firma to di muna jomu madalan di bang matu tu lor aku asa tado situ nama kamu na mamuka bah kamu tuh manepol itu lang dah abang nami pas itu anu sikop badamang mah asa tado situ Dari dua tulis, kita tulis orang. Jadi sesuai doa anjuran di dokter, jam makan ngasah B, noeng pinasah mon atau tunama tua. Masuk ke hasundutan mah, saka sundutan keluar sektua besaran. Molotung adong, dawat terjemah basir yang neng. Adong nama jalan kami, rade dohami. Oke, ulos mima inang baik. Ulas mima musik iya mulate godang iya biasate Bolo saut maho borhadu nada hona Jesus paito nanti tokuo naho rabotan naho saitiu sude dalam kami landadit porhot si jalanan nang hasit ngot rohani dang boy kang duho dang boy lilu molo Jesus madongani ho dinalo jauh nang holso ako Jesus man totong dongani urupan laho abulan laho sonang ho totong di dalami nang jauh tahe si tujuan nang maol hotol has tusi ipai maho komuon naho tum sonang do di labung naho
so ako jejusma totong donami urupan naho apulan naho sona jodi lampu naho nang jao tahe situju ni nang maol hotol has tusi di pai maho omuon naho tum sona jodi lampu naho. Unang lalap biar tanor tibion so binoto naru cungoluon sai manata tu gijang tu sabulong nah manoto marasona ngabiso oh bugeleng di mana ada hara caun ni debata ramaho lau marguruhon batani de batasi kok mabai diho magopo homorong-orong ai tu dode bagana sumari hoko kami mematikan Tuhan kami dan kami arisan purba gitu dia yang dia perjulu-julu upasatame partikero dak kota naso dia hatanion awu baik. Jadi songoni do sidokon nami tu keluarga merga siniaga. Gabe nang. Opu Mikael Borol. Di son omak Mikael adong do julo-julota do seni roha. Di bagasatikion homa majalo inang. Ima di siala parborak ni si matuamon. Pesan nami tu ho inang soni madu bapak si Mikael. Ang dia matong nang tutikiar nang ro. Lam turinggas na ho mangi huton arisan ni toga purba boru bere na adong tapuka di desa Sepung Polingon. Jesi dokonon nami tu hamuna terlumowi ma bapak si Mikael do omak Mikael. Siang dia mainang pake omon di pudian ni si matuan mon. Hangoluan ni dak dana nama godang tu akatiki arinaneng ro. Siang dia matong mertaba-taba di ho dalan ni pasamotan. Sigad damai na sigad dua nasada gabe dua sapu sada gabe sapul dua. Lau pakai omon tutiki arinanero lau menguduti akan nguluta siganu pari terlumobi ma nang tutiki arinanero jesi dohonon nami tu hamuna sudena keluarga tuwa satikion ijolun joloma si matuamon di pudi ma matutu siang gia matong di hamu sude anak kona saya siga jangumur hamu tu akatiki arinanero jala pinitani ulauta di bagasa sadarion akapaho puniba akan nasdapo roka dope anggia ma di pudian nyomak monito hamuna na tolu tibu hamu dapat roka dong hamuna masih sukunan do mangula ulah muna siganu pari terlumubi ma di pudian ni Opu Mikaelon alai pesan nami tu hamuna adong doson hatani tu hatai saya jumolo malului hamu harajaon di debata dohot hati gorana dungi tabahonon nama aka odeng tu hamu jala di pudian ni Opu Mikaelon pesan nami terlumobi ma tu pahopu nami doli-doli na tolu olak nyo tujulas sonapa ahape dipikir hamu ahape diulah hamu molo jumolo hamuna pasahatong ulumuna tutu hatta saina lenon itu hatta do lobi sian nasinaka pamune alani pos rohanami dong amuna sa arisan terlumobi akapung muna di bagasatikion jalom mumah pasu-pasui alai pesan nami ikut tetap pamuna pasahatong ulumu tutu hatta jala olo mahamu ito badapoton huriata na tahaholong i mulu sikardo jol manaringgas do ro madapoton huriata alai hamuna na dua song 16 do hamu alai pesan nami mulayon olak no titikyon aladong do pertemuan ni AKPP remaja di huriata selam turinggas na mahamu dapana imasidokon nami pamuna botima tabedong adope jadi menebai yang di umak ni Mikael
Nyon memang julu-julu boros don. Ali paboko do asamno. 2.640.000 gida. Beres do sudi, bagat do sudi. Sodo surat narang gida, mau lihat. Jadi soalnya permusik nami. Asa di pesahat aka inat tadi soalnya silas nerana si dedo seneranon, baima godang silas nerohai. Marlojong awo Tuhan, Tuhan binar silang di Magido ausian ho asini roha alani ale Tuhan tarbaina sola sogot di colo dina sona alani ale Tuhan tarbaina sona sogot di colo dina sona Marlojong au Tuhan, Tuhan binar silati Magido au siang ho asini roha alani ale Tuhan tarbaina sona sogot di colo dina sona alani ale Tuhan tarbaina sona sogot di colo dina sona horas Jadi songonima di hamuna pona suton kalau kata sinaga nakenunga sahat dison perpungan itu purba boru bero ebere dohot julo-julo ni akena tahun totong dona di bagasan arisan itu berubah. Molo songo dia pe napi nasat nami di seperti kenon sondok nama itu moron nami tuhat taman manggogi di hamu pasu-pasu nasi kau itu mami suut nami. Mulyate di hamu amanami nami arisan toga berubah. Molo kami mertangyang tujuan narion kiranya semakin jauh ke depan berkembang. Tu banggal nama mang songon buar-buar. Matu tu. Tu mapar nama songon mare-mare. Anggiat tujuan narion lam tu sadana rohamuna. Matu tu so nami. Dohot julo-julo nang tolhas tu kami. Kiranya maju selangkah perkembangnya julo-julo munai di bagasan hasadaon. Mulai te godang madi pasak rohanami. Kami sak kasuhuton. Toga purba dohot julo-julo lumobima pesan kesan sekapur sirih kaninang. Martangyak kita inang anggiat masongon nidok ni badamu ni otodim. Asa parsidoho imana maddoho ti memasuki huriyai kanimenang. Pos marohaminang mariti tangiang laudo nyon yang kon nami tubaga coroi laho marsaor tutuhatta marhite mamuji pasangap kon guarna marhite ede nang tangyang alani pasat tami ma nabarjolo hasahatan tu arisan purba Roma omang ula-ula nami persiasan sopokomil ula-ula nami persiat tong perhoris do tulula nami shopping hari-hari shopping hari-hari marpang idok kami hula-hula nami alama merek tiki do musya sada do marga ungawa na parjolo si jalo bona-bona hula-hula na marang-maranggi papahan non shopping iya di hita marga shopping sesuai tujuh ni yang memboruta karena mau memang tubuh namin ang udah pertama di hutau tulong at tubuh namin ang udah pertama don baru bere asal pak udur don sana mah gabe di boto di do baparcik nago na sauta parang masih boto onde dari itu apa omma oke pasti nerpen non di Panggurani Soni Marihita hula-hula si jalo mona-mona siap perhariara asaroi tadi so pato pamusani dihita hula-hula papahan
Asarohita di gora-gora ni pamorota do boru nami boru ni pakpahan sarak udur hita. Oke, itu nih tulang alai sarupa. Rami saya kurang rami saya linai. Oke, baju apa nama nai? Asalah seruan nami. Hula-hula nami sejauh mana papahan shopping. Hula-hula nami persiat. Dapat jolo shopping per sopokomil. Dapat duan shopping per horis. Dapat toluan shopping hari-hari. Masuk ma, Raja. Nomor jolo ulang nami papahan. Nomor 2 si Opi. Mundur ya. Jadi setiap bibir ketulang kita ya jolo hupasinar jo di haromuna.
Dihamu tulang nami papahan. Ay sokor raja nami. Gabi jala horas. Tulang nami si Hobing. Gabi majalah horas. Hula-hula nami si Hobing sa Sokobil. Ngay sokor raja nami. Gabi mahoras. Song-song ni mahula-hula nami tong hula-hula ni namaramaranggi parhoris. Ngay sokor tulang. Gabi mahoras. Song-song ni mamusi tulang nami par hari-hari. Ngay sokor tulang. Nang pe pinasama mulai te gudang ma dihamuna diharomuna hulu-hula nami salu na. Ni ma par tangga pajojor mata mana ke tulang ate. Ono. Jadi pete mejo. Jadi songoni ma dihita kana marang upala ni borsa sirumong. Ketepatan aw batu itu. Alayanggo. Si jalo bona siakangan. Samo sirro pedisor. Wahado surata sa tapasat sudah sida. Gabi jala horas. Sonari upasat tayo majo jumolo atau tu dua tubulan marga samo sir. Papahan. Sa. Jadi hita papahan. Ala rodo hubereng ka tarak ni bapakku di son asa hupasa ma tu bolak baba. Tapa jolo akan tulang, pajolo tulang asa siat songon narona pangalaboki. Oh, asa orang marai kita. Mulai tiga belas horas. Serta bima di luluan namar habuk ni roh ate mang boro. Di tikio namang boro roh amin waeng di son. Tu bogunia lama muna marbikas mai. Amar siala para modenge naboro name gabe matulang gabe sialane amang boro dalan name madapat kamuna di bawah kami mah ima namar goar eme na ulo maludu gabe doho sipiritode asang giak matotong di tamiang name asa maludu mah abang gabian maludu parhorasat di hamuna salu na lumubi ma di pinoparni botokon suang soni matotong di boraspir asa dabok songkata di nama tu asa firma pokok baru pasaloman firma to di muna saluhu namang boro name saya luju-luju ma agadalan ni pangamotan alani amang boro tung songoni pe di haroro name madabot to kamu di tikion las marwani daging las marwani to di muna alani yang boro ditabane tamyang name songok ka hata nata hatai na bodari amang boro las dorohan amin isi gawe matulang ala yarong do katikini yang baru lumobi mah na berjolo do honon name tu ya nakon ni botokon ya ka bereku naupat ate aka bere kalau au tak kasih tedah mudokan sharing dua tu jabon minum kopi be autor sudah dison moloro tu jabon dang boy dang minum kopi di bani botokon ingot tamu de kabere jadi sonari be do hoto boru nunga be marujung ngolo iboto namion naboru namion alani rohami songon namando hata nauli hata pude tu hamuna dang tarleon nami agi aha hola tami yang dosi pasato nami tu amin lumo bibere nami asang gie di pudi ni botokon patudu hamu silas ni rohamuna lumo bidi hamu kabere kuna maramarangi tolu hamu noaing nasumah raso tandepe ditinggal hon ibotokon tua katik kinenero dapo tanah kapasu paso umar suga arena tiur rosi roka di todi muda kabereda lumo video bere si nomor 2 bereng jauh da bere ingo hatakuda hamuna opa eko sadaro hamuna adong do aka amang borukon nabui mangajar hamu do aka borukon marsugut olo hamu tuajarna tungsongoni be di haroro nami aka bere aka mang boru las marohani daging las marohani todi totong do hono nami songkata nama tua asaya mesta batua perlinggoman ni dekena momok debatasi la tua saluna hamu di paroro matutu oleh tega bejala horas ditabai dong anaka ditarak di hita hula-hula pinasa matu tulang nami si Hobing pangulian ni bapak nami dos surat lah kita ada marah-marah aja deh oke mau lihat ya songoni mah dihamuna salu nalai nami terlungu ima kabera nami son na ditinggal hon di boto nami on panggia matutu di paso-paso dewata mau kata cikin ro saudu tudul saudu titaruan sadaro hamuna dihamuna beret apalagi mama ni parulian oh nama amane Mikael amane Mikael oh nama amadi yang dimuna tolu oh nama mimpinon martamia ko to debata asa boy pimpinak mo dari soni manang dihamuna na tolu bere nami takas binoto duli-duli di hamuna tanggi ma di pasu-pasu debata hamu katitik kening ro asa dilian sirokan itu dimuna katitik ro burju-burju hamu
mangalap naradopon akabang mon tarlumuwi makamang udah menurut saluna ayon nama ama di hamuna iya matutu tulang bolonunga elek kamu akatamang udah menurut akabang mon hape na tulus di saluna posroham martami aku tuh di batas atulus sori manang di hamu akalai nami saluna nunga taboto be dang marama sama marina bion aka berios saluna tu hamu dodolonokku manang songo dia besogo dia halakon na dulu, hamuna mamuna hamununa. Padenggat nengka kamu, nasa tolak gogomuna, baik kamuna. Paling niro ya ka nyona kabiro ketiko. Asa nagabi anak nasi om bersoto saluno, poparani iwotoko. Nagabi jol masih pajolono siya kamu na saluna. Martami kamu sudah bata. Asa dilihat dia hamuna hai pasu sori manangga jengumur. Asa dilihat dia mugabi nani ulah silur rapi namuna. Horas mamuna, horas mana kami ulah muna. Soni ma doron nami asa soni hati ani tua pirma poki baul pasalongan pirma to dimuna saluna jom maka darani panang iya matutu tulang makanya tahu makan awak ngayon nama dulu saya minta teh gabe matu ah upa dua limu sayangan setiap dua perlinggo man dek nama mok amat kadi batado nomor 2 salu nama yang mau diparo iya matutu tulang mona ditabayaka las oma siap persiat pengulian di sini. Gabe majalah hora sopong doli. Aleo nang lupa ho patong Oktober ruminak kanin tu kakabay remon. Ngayon pe. Sesuatu hata tonggor raja. Pinasaha matu hula-hula persiat. Satabi maakatulang. Bolo pe marasurunga dia tikon kesepakatan tu na budari teh. Dia katulang nami papahan. Sada maruhatta amang na ora pertami dong tubuh nami hutaon. Sada maruhatta dong tubuh namin na ora pertama ito. Betul lah. Sada hata mahita. Mula tema pero perjulu itu hata perdengar besi. Di hamuna lain nami namang boru nami apa di bagus tikyon. Di nang tapadu-padu na boru nang jumulo mendapat tolingan ano. Di haroro nami kamang boru akan boru dan mobil lain nami lo iboto nami. Nama buah perbuah pirdo hamil kiling. Na maldudu yang dia matutu maldudu pangomo pasaria di hamuna kapina parina borong. Doho perbuah pir mapoki baul pasalongan. Pir mato di muna dolok madalan ni pangomo. Matutu. Asal mesi tabatua perlinggoman ni si borok. Debatado na martua horas mahamuna saluh na di matutu. Sesuai tu urutnya kapak kateo tak kerajaan namang boru di tonggor raja nebodari. Ada roh hamunan noni kan? Gawe tulang, jadi hatau bisa satan namang boru. Adong dope? Pasasa matutulang nami par horis. Gabi jala horas di na sida. Gabi masalah horas. Di hamu nyan bahamada honok si patai do kokoro tuau udah habe bor hobing diho Jawa lau jojo ido koko udah tuau di hamu anak kuna tu nawapat songo cerita kido di nama kata hata ita kana koku ikut dos rohamu ima di napatu pahun para boratnya kango senggiang betutulan nero dung takapasikop anon akangon tu pada ada persatuan yang sei di pasar tuhat tama kapasu-pasu tuham nangsong ni tu anak tuna tulu masuk marhaso hotan jupamu ma akasirokan itu dimu na dito ngos ni debata mordupe song ni jepet ni hata di hamuna tu nawapat las maroharisi las kebetulan di boru Mak Mikael ale do kokoro hami ito sian arisan borsak siromonggur lasima dot hata nang tam yang nami dito gabe matulang gabe horas pinasahat tu protokol jay no ang pe taulak kemamusing hay resiko sudah tulang pinasahat matu hula-hula nami parsiat bersofo komil ido ake do surat tamang nak kini mamuka sani mengujungi sana bahwa kira-kira dos dorate si agabe jala horas godang dos nurosi benda sa kamang jadi di hamuna amang boru nami terlumobi mai boto nami do law nami si suwe tu dos ni rohatta
Tulu do lagu terpatu pahami. Gabe tulang gabe. Silakal asni roha. Bukan bagus sedikit. Tulu, pada lagu dulu. Lagi mau kubur kami pada kamu salah. Saya mau kubur kami lo dengan saya mau. Saya mau jauh dengan Gabe betul lagi. Orang saya jadi dia kamu. Saya. Satu sekali kan. Sisi ada jalan betul. Nah, mau saya pasti. Esok ini mana? Oh, betul main. Oh, dorong kamu. Itu saya pasti. Bah. Oh, kita. Aku kita. Kamu sudah anak ini mah. Ngapain? Jadi. Ngapain? Ayo kita sama orang. Wah, ada perbedaan anak kira-kira. Ada perbedaan apa perlu Tuhan. Ayo terus Pasal apa? Nama saya ada ni. Nama saya Helamuna baru. Saya dapat tolong di koridor. Kamu maju. Baik, musik ini. DPO. Enak paling Oh. Hola. Hola. Hola, tulang di pola dari kamu masih jawab tentang muna termasuk mayat tersebut betul mana yang Allah dulu tulang masuk atau pertanyaan namanya iya kata Tuhan yang asa dari macam atau pertanyaan seluruhnya nah betulah boleh lewat lagi bersiup kami orang kamu ulima orang dari Cirebon memahami siapa sampai asa tidak baik persiapan bermusik Jadi itu roh serta juga tutur bersama anak ini. Mau lo bisa kami berdolor itu jodoh apa deh? Dari macam orang sama tempat jodoh. Bye.
si matuan nami saluhut, hula-hula nami saluhut, naparjolo tu si matuan nami papan shopping, sude tarap ni hula-hula nami, nirok ni badamu matulang, nirok terdim. Molohusi makdo bule na sogot hata ni tarap ni hula-hula sude. Gudang makodol hot tuyanakon ni dainangon si tolu halakon. Pos maruhamuna katulang. Tangi ma amat tadebata tujulan darion. Jala iman nau persitahami pos nerohanami tu si batuan nami rajai si marmata. Pola doh wele tulang nami na segut. Unang balik tahun. Ador na pinupus munaon si tolu halakon. Itu gudo dilihat ton anggiat melihat matu parhab panggabi perhorasan. Akatulang. Ada orang so pasahat dope perjambaran nami Tuhan no patatami. Napi nasahat nami ima merhiti soban nami Tuhan. Dalam nami mei mano pada bata asatiat. Jala rade hami majalo pasu-pasu napi nagido munesen amat tade bata. Akatulang nami napi natupani natulang nami opung nami ima parbuni tangan nai. Bersama Tuhan tutu saya emen naulo maludu mei maludu penggabean maludu perhorasan maludu nang akasi zaman di tangan alani didok nama tua asa gancang manin na bulung ni tobu jala dung matua asa marbunga dung dipudian ni inanamion borumon tulang opung marhiti tangyangmu takas matong calon nami akka pasu-pasu nak. Matutu. Alani pan dijuhuk nami. Buan onom persi. Naparjolo bona-bona. Tu si matuan